Inut lo, lapen adungtu lapu pu neli ingjir kele, matang te lapu la nelok angjirpi asopo lo, latum rit pandam pen thik laso kimu theklonglo ho, laso kimu mane muplong asonthot. Muplong asonthot lo latum bang thik theklonglo nangvailo he. Latum nangvailo ma nangne hem paklang dam pai po man paklang dam lang pu ya le he. Thik laso hem ta madu ta bang ave. Puni ta bang ave thik han ri dam dui pu. Thik ako lok bang hem bang labang nap pen tong ne hem vangthu le he. Labang ke hordun pachep pachep hor karaki dolo. Masi laso kimu bang hala lok bang ke kangto pen mane alam amethang si kangto kangsel de mane dak hem nangthon koklo. Ladak neli hem nangthon koklo. Ladak neli hem nangthon kok pen kebong thik hem si do, ne bong Rajesh akibisi hem dolo. Adungthu bong ta pu hem akesar ta hem dolo. Laso kimu nangthon kok pen latum bang ke hala kangsel tanglo mata di hodi. Laso kangsel tanglo jo masi latum bang ke cham-et pen thondam kok pu. Laso kangsel tang pen hem nangthon kok latum bang ke chumi ini ta chumi kimu kechini ke. Di. Hala lok ta kimu kechini pu ajoine latum ta akha lo he, ning bang akha lo masi latum bang ke aning akha pen tundetlo. Latum ketun ke, latum ketun abang ke pilo sonthom. Latum sonthom ketun abang ke bokbok do, hipi do, laso kimu dolo. La sonthom tun mane chani system latum tun do. Latum chani system tunlo mane, chani system tunlo mane cholo. Laso kecho ke menmen itek pitphi. Ha. Laso kecho ke itek pitphi detlo. Ijo dolo lapen adap latum kam cheklem damlang ha. Adap ta kam cheklem damlang. Ako kam cheklem pen vangthu latum henten anjo thik ancho apor mati ho. La 10 baji 11 baji ke laso apok abang ke iteklo. Laso kimu kecho poyon he. Labang iteklo mane pijo pijo la iteklo. Mane kidney heart liver problem, lahai abang problem lo. Masi labangso problem lo mati di netum ta thik pu mehai pen mane ration card kiti ya bo sar pen kevang lin aja lo jo. Masi ne ta hem hanso asap so sar phan lo dun chom tha pu laso hanso mane nangke-en. Ma hem abang nang hem ajar kan nang dolo mane tong rum rum detlo. Inut mane arju ta kopi chonghoi lo di. Ako inut aphan arju ta kopi chong ma aphu so, inut aphan arju ta chong lo aphu so. Laso aphu so ta mane kosonsi latum menmen aphu keso rum rum detlo bang ne ta ning matha he. Laso angbong kopine kepana latum dolo. Kopine kecholong ason latum dolo. Athe aphu keso te menmen bangpi ke aphu so rum rum re detji. Masi laso abang ta ning matha lo. Je latum kopine son dolo pu. Ako netum abang kopu ne mehai atum chingvai thu le kopine pina latum dolo. Neli batar latum keso mal kopi tong cholong de ne ekdom ashi aphi chinglu thiplo jo. Mane dak ashi aphi chinglu thiplo. Laso kimi kecho pa gas he. Apok kanglo, apok, aphu karting apok kanglo, je aning vanglo. Ashi aphi masi chinglu thiplo. Di klem laso si phek mane chibon bidetlo. Logi long ne netum ako long ne damlo mane tempo khobor he. Tempo khobor lo ako tempo nangkothailo ladak pen ke ajo dak pen 5 baji, 5 baji lomlo dak pen netum kepon ho. Ako la Monja, neli bong aphan Monja civil hospital he, latum pen ako saline biji pibomlo ako, hadak doctor bang nangkethulo mane, nangkedun netum abang dolang, te emergency latum aphan en damoi. Athe kimu kecho ke lake serious pik. Lake mo pijo pijo ke aning liver kidney heart attack po brain aru krak lo, alam he brain abang aphu taro karu lo te pangcham det bola sala. Athe kimu kang, kimu ingcham si chodet, kimu ingcham si chodet tang det lo lake aphu brain ke aru vek po alam he. Amatsi latum aphan serious ako tempo nangpathailo. Tempo nangpathai pen ako latum aphan ta chevan thulo ako Monja abang ke, dak abang ke nangtum un-elo. Diphu Medical pon ra admit dam nangpo latum aphan ke alam le. Athe serious o laso keso alam le di. Ako Diphu Medical ponlo hala ajo abang ke 10:30, 11 baje apor dak ledamlo ha. 10:30 baje apor dak ledamlo ako dak ke hem kesar abang dak serious avepinlo dak lake. Hadak abang serious avepinlo direct IC room palu choklo ha. IC room palu choklo. Bong teman bang thom abang ke dak pilo ketok ke ho. Female ward po. Hadak female ward si palu choklo. Hadak lang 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 ko latum aphan ta bong teman ta un-e. Latum aphan ta IC room si ponok katai ko nama Guwahati tame nama nangtum chilang un ason ponok alam nangtum ta ko kadokave ta keduk saide jo, mane tangka poisa kave henten keduk jo, masi netum ta ko lapu kalilo tangte unji meme pu laso ning kakha dole he. Ako AC room ke, AC room along si paluji pu nangtum ke ejo along 1000 pining, 1000 pining pu alam le he. Seta netum ta la mesen aphan ke matha le, la 1000 abang ke thang alam velong ta e-ok epran ke mesi kenangsot, monit arje ke theklong si kenangsot pu alam le di. Laso abang ke netum abang palu choklo. Palu choklo hem kesar aphan next pen ko ne second arni netum arju thulonglo mane. Nang hem kesar ke avelo un-elo. Ajo dak pen ke 10, 11 pen latum kebeng telo avedetlo. Lapen ke kachevan nang 12, 1 baji hem nangchetoilo. Hem kesar aphan ambulance nangchethaplo, nangpathailo. Ako 2 din 3 din pen aphi dak 2 din pen dak hem bong teman lang langbomlo he dak. Dak langbomlo latum aphan ta dawai pipi injection pipi pen latum aphan ta langbomlo un-elo po. Di nurse atum ta un-elo, sister atum un-elo pu alam le he. Nangtum konat ma chepon un-e pinlo pu alam le he. Athe la injection ta lahai bi kipi abang ke lang athai avelo jo mane. Tharmit colour langding ejong jang lo. Lang thai pin lo. Amatsi nangtum ke dak ke mane nang netum ke dak lang un-elo, along kaprek chiponlo. Dak ke un-e nangtum konat ma ponji chiponlo. Un-e pen netum ta matha iphu gorom lok lok dan ma un-e pin lo. Athe netum la-an apoi kachelang aphan la-an apoisa tangka ave netum along. Koson pen ma. Thik ako la netum abang pu nim lo, lapu netum abang ako pu la non MP thurdunbom di. Pu la sir aphan choningri lo, MP thurdunbom sir aphan choningri lo, amatsi koson pen nang nang rapvek ta kesung phodetlo. Un-elo jo bo. Thik dak pen choningri pen la sir aphan nang accept le he kroi lo. Alangtum nang ke-accept ajoine netum Diphu pen ha Guwahati, pilo, Guwahati, Dispur Hospital private ha. Hadak chepon netum. Hadak chepon pen ke hala dak kachepon anong ta brain abang luchoklo aphu hedi. Pasomar abang pangcham melo dak ta mane iphan ta eri kekorji pu ason asap ta kimu chok ke. Halaso kimu ingcham me chote asap to ingcham me brain ke aru ta angsam monit atum ke asap do chemane dolo mati. Laso ari imbalance kipul kesak dolo, iphan eri nangkekorji henten ason charteng dolo he. Kai nang ingtonte iphan methang, itum aphan nangton kangton kangki ke dolo, itum aphan ta nurse atum ta asap to kaphere dolo he. Charteng pachet ana so la asap to aphu aru kalo mati. Nurse atum ta dak biji saline pi ta mane lason komang aso abang si charteng relo mati di jadi. Hala kimu chodel pon asap to brain abang ke aphu hingno hi son so dukok mati. Ari kok helo mane biji saline ta dapat asap to dum cholo. So pen ke ako dak ijo arnisi langthulo he. Next arni abang age de Diphu pen pon abang 9 tarik ponlo. Dak pen ta lelo. Ijo arnisi padak padolo, ijo arnisi pen abang ke achithi chedeng pelo. Pu la nelok asopo, di pu nelok angjirpi asopo pu abang ho, pu West pen ho. Dak si dobom so Sorong ro so pu Saint George Mandal lo, amatsi dak si dobom apo ta ave. Lapen ke apo ave chot ta kali mane. Laso chethan la-an ta neli la-an ta ding dam oi lo. Neli ta laso apo bang pen paso lo ma ke. Kimu si kedo laso kimu ma amen tang thek un ma. Laso kimu abang ke neli ta amen abang ke chinilo de. Amen nang chinilo ba amen nang than thekthe. Athe laso kimu doctor atum, sister atum mane laso poyon doctor atum do son phli kimu nangprak nang lo. Laso kimu ne pangthekdunlo, laso kimu chodelo latum ke amen abang ne thekthedetlo, akimu amen abang ke chinine. Kopi along ante laso kimu abang ke? Laso kimu ke ne ke jahat ta vangtaplo lake. Non son chainong isi along kopi, non son along kopi, habit haran ta vangtaplo lake. Laso kimu along son ta thot nang mate ho. Osomar atum abang ke paklang dam nang pusi hem van del he. Lalo. Tangte akhai isi alam nangjulang. Alanglitum labangso kimu kechodet abang pen bang ko-an kesung kepho lapen alanglitum kedamjui atum amen kopi pilo? Lalo kedamjui pu amen abang lahenlo ho. Aphrangsi kedam pangcheng neli ba ne hem neli hem ke sar Mensing Phangcho inut damlo dak Diphu Medical pen damlo. Adungthu second dunthulo. Arni ke isi avelo. Adungthu dunthu abang dak private lang hede netum dak Dispur Hospital private dak pen chelangthulo dak ta un-edetlo. Avi pen pijaplo un-edetlo. Laso adungthu ke Longim Phangcho pu dunthulo. Adaplo lake, adap 6:30 lomlo kedam. Adungthu ako laphan postmortem na sek ta pu netum ta postmortem kedamjuilo jo. Ako phone nanglethulo pu saline pine pibomlo he, bi ta pibomlo ason son, avi ta pibomlo ta un-edetlo. Ako arni sama apor abang ke neli bongmin abang ta damjuilo. Rajesh Phangcho pu. Ante non nangli men abang nang? Neli men Bidorsing Phangcho pulo. Kadokave abang kethom pelo de. Mensing Phangcho asopo lo. Asopo lo. Dabam lo. Ante non la Guwahati Rongsopi Hospital lang koson lang mau mai koson la o apran nang kedum mesen lo ma mate koson lo? Non nelo langbom aphan abang. Mane bangphli, ha, keso bangphli. Bangphli pen ke inut abang ke Rengpo. La abang aning chethelo. Non keso langbomlo laphan abang ha, Guwahati, Dispur private hospital si dolo, labang ke ning chethelo he, thekang longlo ke jo. Mane itum ason asap so lang ning chingchuno Rengpo labang ke. Labang thom abang avelo. Dam rum lo. Ke non laso ahem tun along non kedobom ke bang ko-an dolang? Laso non kedobom pulo tangte dak ke arleng ke avepin lo.